Omwancho murigeria mbuya mono nande twairanire rinde togendera gukwanira ikitware kwanira rero ikikire kiuno twarenga mwana 0 to 28 days nari mono mone bacteria infection iye korete kiuno egochi ya swaso mwana bono tigatorienga kitugusikorendo mwana yoiga risk factors alafu torenga ki kiuno kige kurwari mbuya mono togendera na murubiro itu. One of the risk factors no bokendo. The second risk factor environment asaba na bamenyate. The third risk factor ikero matendo to kurigera ngiye kwegerera infection yego correct so mobere. So like I said, environment omwana gutaragira buja. Okay, watanyora endagere isaine erinde ekikokonya chinyamasi cy'omubere otwara chinguru erinde kitange infection ekikoswa. So those are 0 to 28 days indagera kiyo sena amabere kogonka yes lakini matenga baiboli mbali bataiko abana amabere kogonka karioka asenge njomete batali kogonki yes asenge njo twara kwanya bangana yo kogonka Janet and I also told you nga kogonka amabere ali gabuate nutrients chon species to the somobere so ekero omwiboli atara inkiga kero omwiboli ta omwana amabere and number 1 buye komanyate konyora ndagire isaine igono mwiboli anyore ndagera igumwe naro ikanyore ndagire isaine ri na mabera koreki obotaka zengenjo oyo nagwanete gutiko mwana onyomba amnyoka chikorigie ndage so those kind of environment ngotobeka chire estate gete no na haibu n'umunyagitari no nchi n'umunyagitari ngushunga ngakibono ngo chakwera so mwiboli ikagara aho tebimu na aho kwara sarama ene kwara ene pioyo umuchando noro lakini bono what you do wikomotenga wikokoriga igo support niga nire kurwase community erinda abana baito bakine buya batware chinyamasi chisaina so mubere utanga amarwere bunayu ayo twanyaruka batogokwana ewa no bono tutaenda treatment tora kwanira prevention gutanga abana bayigamba cha gutware kimu utanga ni which we normally advise ngeringa let us always avoid abana ababe kept warm. Okay. Mwana uyu unaiboru unabano 0 to 28 days mwana uyu tara nara environment environment ya narete ni eliberera ali liberera imelioka so abana bagwika toba we keep them warm. Number 2 aso keep warm it and minute aki no ni cyanga cyituko wabekera tiyo wekera cyanga kire cinkendo ugo batume buya igiya gatatu abana aba tigaba barendu baba chenu they be cleanliness to ba clean buya so which means no environment na bakonyoro menyete nyomberi ya onkari yobunyansi lakini you know there are people bamenyete nyomba yobunyansi nyomba ya maroba lakini ya clean environment very clean erinda omwana oyo gagukina akine na clean environment sabusi ibintu bitambe by'umwana onyoende cho mwana murusi buya kinabukini kitu akabekera abana kare of course still they are there anikira so mu gaso nchiro sibia anikira so mu baso chiome onyo kwa mubekera ababajire sukuru bono watu basa bobere bakogora chi pampers don't repeat them go seta umutiga abe na pampers yichi for a long time nye change buno mwana itara amaje change urusie omonchoreria so that umwana yatigare ko twara a secure environment itabwati no of course na okogonka umwana nera gonke biyamo amabere biya ekarochi komogonke onye kwarwari asikwango kora bintu bya kwango kora tiago swari okana ochako gonke umwana isibya magoko sibyo robere so that umwana gakora ki mwana agonke orobere rure clean na yebwe komanya maokao kare clean we normally advocate onde bwenzi atarabwato umwana no mugeni uchire koru mwana yesibya magoko nande buna bono iga covid-19 ande covid buna amacha ari geita yes amacha ari geita ona kaso kuru geita esibye erino mwana amakoraki amagoso awo nane bukungo tebero maitenga ki cleanliness is second to godliness igo gento kia kabera asinya sae no safi igo kianya sana maite kira gukora mangana ina maitenga ki obo safi mbotange binte binge korukoro koreka yes na maine daktari go kwa iguru mwancho murigereria obo safi nabo number 1 nande obo safi obigana tali pneumonia yoka ngotanga kore amarwira amange ne binte binge
tikabona togende ku kero mwana oyo arwarire ochire nyagitari omong'ina gagocha gakora omwana one riberera rire igoro amoruseti chianga chionsi pi bado riberera rigenda tuko nachire kumukubi na amache tari kukubeka mwana riberera rire igoro. So one of the things you need to do ekero togenda tukurigia inki kiaretu omochando oyo kiara ase treatment gwate bintu bere wika tokora investigation okurigia wika turigie tumanye ng'a oyo mochando yokoraki oruere. Number 2 tomago kwa treatment amario mario atoko in 2 ways now atoko supportive treatment supportive neringa tokanye liberera riri tokobeke na environment irengia alafu ntobwate medications bona aria tokoenana. So kera chicha gwika tokoro mwana oyo abe comfortable okoba comfortable neringa kuriro koma tokorera gocha za result yeriberera liberera ridiro mubirire igoro rigero mwana oyarera okoro mukuria koro mugwege kuba rire. So we give eliogo ligo kanya liberera ndiria kanya obororobori so thekera akanyekire tomagochaka kumupima twarusia manyinga twenda twapima tomanyenga oborwairo obo bwarura risi bwarengege kuba asomo chando yorenge wasoira manyinga ime sometimes abakondo pima manyinga nyorenga nabono viral infection viral pneumonia viral pneumonia nabakondo bogoria manyinga ari ondo pime elabu teorogi oze manyinga ari infection neraria nerigo because it's a viral. So do we stop treating ke manyinga urero mbori manyinga? No, you might stop onyorenga mochando bere. So to brucia manyinga togende topime mwana na bora nyorenga. One of the things ya present na kyo no gosa so turusie choerio mwana oria tonyimpime tonga infection nga yaruere tokoru ekamanya goso agochororo. So kartu apimire ibirengo mbire tokuriye twamanya ga omochana noro ga mwana ombiare and such like togende to hakige kuba kirikiaye ebicha edokuruka x-ray. So haturiye torenga ki gendo kina kwane teritagani yesongo ikurunga consolidation okubwata na kurikwe chi space chiria nkoro. So if you look around on the consolidation error, this is pneumonia. Pneumonia to go deal there. Alafu rende na ikiara one of the presentations yende go chiaba without consolidation go tora amache aguchia toka asege kuba especially kuba to ndo tora kende especially wento kuba free kwanyoranga amache na rora to kurokanga pleural effusion. So inabokonyerigere either through x-ray osikonyerige through ultrasound special ultrasound ere gokoru erinde yaroranga kwerende inaroro. So after wakorire watukire bindo binde mbire to gokora some other tests to gokora ejine njirigo toka in our public hospitals chine jigo toka in private hospitals, of course better facilities lakini aigaze biribe biketo bugata twatumia na riseto nyamira gosega getaseni kya bosongo kisi teaching abako ndari kwarigereri gwe bintu mbire bwa kuchibicha getego twate bo muntu na bwate bono omochando twama kumobeka into treatment. Treatment boneringa it's if it was bacterial infection then you give antibacterial agents chigo chikomokonya monomona singencho okonyora bana bagocha balense no kuragera mbaiko nya kuragera and such like. So what we do na ndo twapima paka oxygen level yao kere below 92 twamanyanga omuntu na bwato mojana. So twakobeka oxygen twabeko mwana yo oxygen twamubekera marioga gwetera aseme kime kera bone yakonda it's direct to the blood ya menya kumenyakiwa yairwa teriko chikoganyanga soenda rosi gugu ya dissolve manya ko no ibone konda direct they do to those targeted ya marioga yande gare target gagenda direct point iri ase omochando rengerinde amarioga yakonya na after that still mwana gakondanka na batoko mwa mariogo kwa mariogo but in high doses kwenda kwanyu for some time kwa ira na twa kurigereri twa makoranga oyo bano twa tebangombe bono kurwali gwa bono mwamanyiro omochando engaki engana ngaki omwana yakoira erinde abwene. Oh, abana they are beautiful. I think that is why I love children. Abana they are beautiful. Mwana the moment kwa mweli yogo kwa nyo mochanda soro kwa mweli yogo they respond. Ana mbanga bantu banen. Anto ane by the time mocha kuikera ora etira sa etiro magocha se kwa mweli yogo. So
children are so beautiful ekeroko mweri ogoriri within 72 hours abakonyoranga muchandori. Actually the initial bit within 24 hours na bakonyoranga chiriche badi muchandori oringe igoro oiranirense within 72 hours, within those are 3 days mwana yo very biago chiasaga kominyoka. If within those 72 hours bado mwana yo nabarense yori there is another problem you need kurigia na bera beta pneumonia ozanye pneumonia you are treating bacteria kere viral. Okay, igo chirechi araka bacteria na viral. Yes. Okay, yeah, igo ngo itere. Yes, do you know pneumonia kills? Pneumonia in 2014 they say it used to kill around 10 to 15 per 1,000 population. So it's one of the leading causes of death. One of the leading causes of death yabana. Abana bake pneumonia. Usiga iga percentage bunali nyamira. It is high. Ngocha bale it kills, they come. Most of the treatments tokuru nyagitari pneumonia asabana. Most bali bagocha we are treating pneumonia acha either severe kera umayate tokende gocha kia bajane which I need to tell omo ligereria omwana karwarire umayana bakumanya omwana orwarire omwana ogoseka otiga goseka omwana okoragera otiga koragera omwana okogonka bi otiga kogonka manyango mwana yorwati tiga guchaka kotebanga nkara muira akara gwemeteke gusi. Most of them bagocha bande bagukwa sengencho. Yes, no they don't go ase bana bari kwanda panado abantu abaneno bagonda emeteyeke gusi igako imuka kurwari ominyokora ayo mote bweke gusi ngina moke gusi ngino mukani ya buna kwa ngukina batu ngokora iga omwe emeteriyeke gusi by the time mwana agocha emechano. Most of them die because of aspirational pneumonia. As in gaje te kurunga. Ndubwate ngendo kuru aspirational pneumonia. Aspirational pneumonia of course kills anybody. Ngeringa ngonyu kwarenga maje alia kwanyu agotokera asoa lungs. Konyu kwarenge ngendo kete. So abana baimite bakoyegwa yabatokera yasoa lungs by the time agocha. Ando maite bagocha baba kero. Ikero. So it becomes a big challenge. Prevention ere nago pocha keretenga ki number 1 umwana ukatwa rumo chano. Number 1 kana nyakita tiga konyo korenge recovery kana nyakita. Number 2 ibiri nikimbire bya bantu bagwa attend. One of the immunization egokorwa sabana immunization against pneumonia. Ndirio mwana arengenda pneumonia yo mo subati ngotebi wale nganga kiaga kora ngotebi gubare so kari murito ngocha bari basomi gubatebunga buno burito bwa bukino mwana gako iborwa igane wente ko murenda lakini na ndo chomorete kliniki obetu chisindani ige sindani nere mwana yako betu at 4 weeks at 6 weeks at 10 weeks chani pneumonia choko pneumonia okay irenga chiri chani pneumonia chiri sato. Yes. Okay. Agochobetwa. Linde chiakonya umwana oyo como support kera kabago kina torochi immunity mate chinyamasi chomobere sometimes go jaka go chaso mobere with the time so toko bari tangani chiaba support kabago ende to kunyako wanto kunyako igo immunization chinene chengencho sana very nakinkororera bunanjikera nabwato umwana nimbwata abana babiri na rego tebi guto mocha go twaro chitariki igo nagenda mambi igara tari pneumonia yoka ngoko bekera turi ende ya TB ngobekera turi abana ende ya measles ngobekera turi ende abatunyanga diphtheria pertussis ibinte binge ina abana bakobekeru yabakonya kabago kina umubiro banga nobwate chinyamasi chikurwana infection yakayachire nchikonya kubaita chikonya kubaita no maite na maite ngeke uno ngorikira abana bakemo noigo nje maite abantu abanene oko igubuno mongina aye ke uno njabono abana barabu nanya kumenyanga nke bali mono igo sama actually it's one of the asabana it's one of the leading causes of death nonto wana tukotanga etara ikerenga kiyo sawa bono buna togochiko kolera nabo kwana no murigereria anchu murigereria naenda se chinga kichia bene twarigereri mono igoro ya mangana ya yeke uno na kyo pneumonia aseke kusi nage kurwa amaeleza atu arure twabekirenga ekeuno nakyo moya marwiraria
gose oborwaire obomo bwa amarwaire aria agwita abana. Of course abantu abanene nkoba bara affected kiro tonkorire abana anene mono abana kuchakira umwaka 0 kemiaka 5 nabo abana bari age gusasa emyaka eria bagwana tukurigereria gwase enchira ya bene twarigereria twararenga egentagene twente kurigereria nkitokoba ngai bakorara ngaki environment ya bere no komenya kwabo ngaki ukore twisokorende binde biga omugusio omintu twisokubika ebintu boronge abana baitu bamenye buyendagera bari biyakire gento kibe kuboronge abakonyaranga gyakonyere erinda abana batutange tubatange kurwasa amarwaire aya buna bono pneumonia yo daktari omwancho murigereria kokora toro muroberi bono kwaigure igoro ya pneumonia nande nkoriera abana bake ayo monginore nkari ayo mugakore nkari irigereria nga obosafi mbore buo tutange amarwaire buna yaiga mateteri buyo mwana naro kunya kogenda nyagitari kunya kwegwa mariogo nande gonki omwana ayo bwato omwana omuke babera ngo cyara konye omwana sana mbuya mono buna botambe nkubatebi eyanche bwanjwe tomerane naende eikiegocha tituko buna rero chinsa buna echiga tokwanire naende omuchandonde iga ase okomenya okuya yonkorokwa Janet Nyamwamba na daktari arekorokwa Dr. Ombati.